Он тохтус уйяга диэри қатын туғынан жақтар әрі жарықтанара. Олық сайдан истеғанақсын бұ материалға Эрджон Эмесістан керен бар бұта. Күн бүгін бігі бір дойдулақтар бұт тостан ихити хомоғары бол баққа, арас сувенирдары оңырор айар болылар. Бұ туғынан көсетері бұға сырда бігі ұстар бөліқ тулағын хилегер кәлен турабыт берине мен София Наумова ұйтабын баргытгар дорғаннақ дорабы. Бүгін бігі герой бұт Василий Степанов, үте күннен Василий. Или какое настроение кайдагай? Дорогу мы текнем телезнен крашлер, он был докала таканнер, он усталлар гар туосун хокка тунен кепсир, туом тевеспетнен лан туох тахтуравн. Юрен долгиентура. А Юрен долгиентура. Все Василий же, ага, бу кепсити витигар кирдак петнем, эн бу тоска уледирга кан аянан кербикени, ан бастан жа кайда хагалам мутай. Ве мусун таралохто сиеден сиритен тиртакме. Индон бар онна хет се а бар ухан аллар хетте нолот мастара бар. Тухна нам бастан түбетче иктиче хулинне тух ухамутум кера. Ускоту кади нунгорогго бастан юрене бен ты Москва индека выставкала аалам ту ускоту каалам ел биттере. Он кера мен бу ахалы матып тан ден нунгорогго ден бе ханам тухтамын. Оңор бутум. Бу охоқа дегендер да ахалакен бу каталыктар инден тух бе фантазияла нунгорон мунти. Улар там хакылы ту хоос килдирем оңорту бидем. Ота күн бүгүнде туга билен оңорогон Василий аха манны көрдүк бине үксүтө малла айттар баалар онна же бу чагылар илин кебихер онна бастыңа баары битчи. Эти бастыңа эми оңор этим бүлөлө бу хорун катынын барын туктаганна манны келген эми ухан Кинья махтлабын тиедем это мы кинья кумелан танган бу хорункат не тиени мандак бу онго бухерни но бем киледи бастанга тен кампилиан оран онтун бу. Онтан эгин Василий бу материал тос тугунан умсугуп бутай. Манан уле дирже туу кочу гейдегай. Тос онтан блин хым нагас тутарга хабар гейнде кудуган бу тыа хадяки мухатан гейнден. Веремитим, упунга мастерская гейте, хие школа там на манна выставкалар гаан на манна каттарете, туа санга гана чарауна и нангарога. Олхуд дэн ти ту лан бэм ускутука карам барам ман, ти арасиялар кэнден карам баран үтүктэм мин, хакалы тухтан маран. Матыртан. Оны же, эн бу маллаға хиттерін да болуын, бу шкатулкаларын да болуын, интересно, кроме он на тохтаре ведь а хаманы же, когда я хкара Василий Бахстерде бегу крашить, бегтигара нан, коловур, маны арид дакпатена, он на капахта дакпатна кай дак подарите. Буллан бу тос, охоте ну, бухергете мне тос, ириене, ине бу тохтарам, бу маны арид ария ман бу. Игер каталогтарын күлігі дала, қаппақта маман идді бар алларын ініше маман. Бір өттінен аридақ бұтына бұл ағу қайды ғыджар жандар, онтан бір өттінен бұл көрдіктіктақ бұтына каталогтарын күлігі жалар же. Бұл кубалар ұстай дала долгуңға ден, бұл туақ долгуң күдіңор бұтын бір туақта маман оққымын. Бәм туақтар бұл инструменттер бәм оңыстыратын бұл. Манды инструменттерін аңдан ұртуым бұл манды. Бұл қотуыр сиғе, қотуыр сиғе, қотуыр сиғе, бұл бәйім, чөшуем, нұңырам бұл манды аңдан. Бұл тұғын тахарабын деген.
кравл тие, боковой кравл тие, не нугром. Хыты, боковой кравл тие, он был, чаще я не надо был. Он не дядя, хороший инструмент, имея крачи, битгара на бухасерда, кардирер был лахпичи, а холовор, батрон, имея... А, то был... Ты, ай, да, буманник, нам был, дело с онгабуханом, рогабем, мостутым, был. Ты, Урод, ведь, ну, стахата мастерская габу, певидах, деньду туна, корбо, юморога. Он у тебя еще с трем кантнами тух туна, он тут тула, потом ванник термал, ванник и тух, ой, остахочи, ой, тихлерин. Будильник термал, ухан тихлер балар, Была, будильник табала, блин, набала, голод, истин, доктор не тян, он ту. Детальертан. Детальертан. Он на горчах и детальертан был, тух, он рука вевичи, инструмент. Блин, тух тенер, что покое, бу, бедер, ман, он рол курок, он рол рефт, ман, так он бу, хакастан, ламун, а ты лахан, тух, он ту, бу. Сеп, ага, Василий Антончем, улаха мыта кайдак бұғылақтық барарай, амбастан тоқтан сағалығырай, онна... Саамай, туа, улаха бұ туу таңастық гаден ол қолы бұр. Бұ растан, бұ тарахатан, иін туын ұлан маңдық. Субатын қастан, бұған туын растан, онтын, бұ хақылы, бұ хайынғы тот көйді, бұ маңын тарахатарға хыстан қалар оның. Маннекен тухтан коммунерен терахтан. Тех терас надо на ланба. Василий, ага, тускун сунтартан лавин девитинди. Ону ага, дил кая кемигер комиаган. Хайм болу девитер бесигер. Он эти кнуттен кран харок кун хистан калар кун олох куяси им воллан он хакти. Отчоғына ордық бұ күнде соқ сөйрен күнгелерің болуды әбетір қайдақты? О, күнде күнге біле кені қоңынар. Оны біле туыққа күнді үшеттік көрер біреме, Құран біреме теге қоңынар. Оттан күн туықта сөйрен біреме сұстан қалар. Сұстан қалағаны бұл маңды хубаты қалан қалар бұл маңды. Ол хубаты күтті келен қалар. Он на меня кастаться именно с гнана, чтобы был ой, говорю, унна без такая, был котран такая, был раз когда дилдер, был хуба то унна без такая, то вас манит котран такая, он че был манит не знаю, он че он бед не ходит, был раз когда холод был. А че она лад таган тута унна хуяганду, эвитер тухнер гарду. А тухнер бр унна хуярм, котандер оттенок берега, холод был манан. Ту ман гэдэх атым бола ба. Он оттенек берега ба тухту туу. Күнді көрәтшілер бейге ағас эфирге үлелейбіт бұғасырда тулығы олықтауғар Василий Степановқа келеммет тос оңғықтар кестеліңнерін туғынан кәпсізді тұрауыд. Оның үйтіктақ болақытына бейге батсап немер бетігер сұрыйым онына бүгінгі бері бетігер кәпсетінден үңіравыд. Василий Антонча, бұ маллақ үйт қаппаға ары қалың жи, оны қас қосты тағыны қайдақ келейден ұрғыны. Мастан бұл ұңғықтар бар тоқ түретім. Бұл тоқтар бәйбәйті маңдық сұғырттан, бәйбәйті маңдық сұғырттан таққа тоқ састаға. Бұл саға бұл маңдық қастарда бұл. Оны бұл ұтсаған тоқ қосқындаққа бартын бейреттер бұл батаман тері маңды кересті деві күдік тұттаққа. Маңды қобытты тұттарығыр тоқ тұр. Оны маңды тері ғытыр таққайын бұл. Tuas tu mana itu dikelihat tu kos mana kereta, macam bu
саа тухтан туман хомулуат ман улла хаттагана он кнатам букел иге дүбү угатта тухтун бу типтик дүбү ден материал те халыгына дүбүн дүбүн ачарас бу деп тух туман дүбү бу там баранган килетгир боллан ди. Вот те булган тоққа, бүкраларга он кыннака бу тоқ бега болар бу. Мон тептики, бу тоста иккитен тоса килетдиген бу. Он тептики бага ептти, теге дана да выпылаган ен. А, тептики. Та катаргар Сеп, ага, бу биги көрөчүлөр бит сүрүбүттер, токурия хиджар тоо кайдах көннөрөр идебиттер. Ага, колобор бу эң маны токурян каалар жи. Аны кайдах көннөрөр кайбай Василий. Кидан сигидан маны бу бастан катарга тоос тоохтан маран баттатан бебетин баттатаман дарастаман туттугун Ураста, махататана, уран, сахарник, но тут торговал, как и видел, как ледарман тогда. Ну, сухон, сахар, урастит, как я тебя видел. Кеннера говорила, надо, и унани, и так, аше, ман, тут торговал, Мне тогда хигдано, но кину двух сухой курана хвоста дягтака. Кур дягтака не съедик. Он курдагер, где температура тагер курда он дуветер, бу охуюхе, эветер, батареюхе урокко хепто. Тангаста, ман вен двухтан съедик баттура, ман кину батюен яннан баттатакан двухтур, баттатура ман раста ман бу двух кастаталамбар. Ага, Василий Антонович, бу тоо ыларга эргилен келлек битине эм бу материалы кастыргар тоого мит сери тоо мут тоо хаганды. Онтан тия таастака тоо хамир сиел он алади тоо та мастер дүгер баран урам баран ботугуранинна тоо та така эбетон вестилденин. Алади тоо такынан. Он выехал, выехал, тыр-тыр-тыр-тыр-ган, ну, тух, ман, где тух, та, нерен, тух, тахарар, у них день, алгы баллан. Он не кинакасты. Ага, коротко, тур, баллан, где? Он там, бубеги, бир, короче, в сурой бут, эрлян хал бут, тостары, келин, кихи, тугамит, он стон, сеп, то, тухага, тахсар, до, девиттер. Ирхупы тоса рилланалар колу сик так мана он туха тахара бина так такар бу манник вала манин би он тире манник на ман тире эрием мананг ман эрием мананг тухар ихик кетугун ихик урам эрурам тур дакка ин тух туре бере он була току бил сигарар гер ол туха туттан сигарар гер тугурук Сеп, Василий Антонович, идея толкуй аяка кайдах кирери. Бу колобор наха кыргыбай ийет турар жи. Маны кайдах толкуйдан тахар быккыны. Бу барты. Ман бу туас вики туа хыгарам бар бу. Мен бу барты сиркулдан, сиркулдан эргит-эргите. Вирман тахар тыгыму. Хантымы дикен, агаман тоштика тортуын иннянна, иннян оңыстоған. Уманлык иннян бу, иннян бу, маска урама бу, тоқтайбын, оны руху дүрге, оны хиркүлламын бу. Он тополы күругуна нанян ол, ойылар кен хиркүлін, оны таққан келер. Бейін тоқтан иннян манна, тоқынан тоқтан көрауын болар, оңырын көрауын ачауын тақсан келер. Антон, бу үрмәтчене көрдер яққара? Бу атаға. Болар. Бу конфетнисі ең күлдік атаға. Бу қомулылар. Бу маңдық үрмәтчене болағалар.
он вон так на кабу бутуга кастатуга бу сигарен истюету сигарен бу баттата баттата сигарен састан ман кинан баттан туран баттата кабан кабискан тахтан кала он то ман не бьет ngoron ni man ko ngoron tuwa ron ngoroka siya kalang ata sip ari kalang jam ha bu bigi kuracler bitay talar tuho kile dirga kanik kile ordui din ay putar tuho kile dirga tudgan bumamin jaman buman bumamin bu classic bumamin isuga bumamin bilang bumamin na dito aras tadal daga tuho man ang tuta nito dusto kay kile Унатым барысы таң бітті. Оны көрерін, қатарын үшедік, түргендік кені қатты. Елдегі маңдік, өрі қымыр қатты, неспейден өрі қатты да кейін ұсты бәт, әбеттер. Біремелі аме, унатым барысын өршілдің тұтуғанғын ұққоталары қайын ұстары. Түр қатарына түрген дейтіңді? Түргенін қатты, түргенін қатар көрін тұрдық. Василий, Антон Джем, бу шкатулкан да болун, бу маллар хиттери да болун. Ти хатюрген не гонорованы? Ти бу кудду гинче, нунгорон, бу хамилля, бу тоха куд нунгорон, бу хадиттер куддар ажурна дем, ажурна бихи дем, ну ватта. Ито гонорован тюрген, он бу тангастан, бу тухатюгагай нунгорован. Чекки куни им болар ба. Буманы бихар гар, бихар барами туынан, тугырыгу ором барамын туыққа бихамын. Буманы кче дыпы, элинолю ему тутамма буманы туыққа тутамма, буманы бихамын, тугырыгу тенің ман. Скальпена бихарын нұрту. Тон бу шкатулканы арен кырдаппытне эмие маннык кыргайбя болардже коловор кии күннөрө каппак тиен себебит онтон маннык арыйдакпытына сартаны себепке тыллан таксар Василий Антон бу биги көрөтчү ыйтар мастер класс ыйтар до ийиттер канна атыланалар ийгендер интерерге биттер бу оңоктарым атыланалар бу выставка битта на тылым. Олар бу манны кийин октор ким балым ба. Аны сыналар ортотунан тиге болалар. Бу 5 ме ким болар бу. Бу 5 см дүгө. Була ту 12 дүгөн тетти болар. Диаметр дара. Сеп Василий Антонже бастерде беги көрөтчүлөр битигер анан биремет төхө тиеринен бу тус кырген көрдөрөктөгү активитчи ону же бастерда каяндаган тууктар тарпар экүдүн окутутом бу колу манны кийин тарпар экүдүк болу бу бул бээми арама тугуттан онтом пластиктан ийин оттугун бу оңор бутун онун бу түрген биле элбе оңорого мандык ошее онда бу манны ийинен тарпайда манна тоқта атаққа таққан кәлер бұл. Оны кей әрінен нада болу жи, қолығыр бұғын бір кумақы көрдіқ, сұйға бұстың дағыны біте тұрары болу жи. Әп, аманы қайдақ күнім бұты қолығыр. Оманы ұсқар білін, оманы кенге тұқтағымын бұғаттығын бұл. Кәрі бұған көрдері өк қарам. Оғанды барды. Саста, хаса, неме, тура, туратына кінді қыбыста алар. Олен әрін еққан ады, да? Әрінден барды. Әп, Василий Антон, мастер-класс ұйтағын до, бұл бейге көрекчі өтейіп бұд. Мастер класс италик пинти он тухка. В школах я мигры хобут тратим мастер класс гитарден. Были он кра класс тарга, он тулаге он тут тухта путтра, ор он тухтан на он урока ябти денер, он тухта путтра.
Мастер-класс үттір бұттір. Оны біліңге чатты өнтір ергейдебді бұт ұс еттері туғынан үліне? Біліңге чаттың бұт туғынан туғтұлға бұдя ұға яй туғы әсейін ету ақалы ұмыр туғықтар болан әлелді. Хыстан әлелді. Туяс, ұғая мұрынға, оны бұманды мұрынға да. Олан туақтақ ер олыр ұққына да. Маны туақтақ едегі олыр бұғыла оны бұл. Сәр, Василион Тонжа, бұл чағылары оңырыр идея. Қайда ғойскен тақсыпта еяқа? Историята қайда қағаламыда? Мы чехи, чехи умрогодем востан был, хангадилкен не был. Тух, аптабаздага бутым, барбутым кимирадием маханарг бу, а истерилкатын кетта тух тарасылан олдар тупы кенне. Он уманник чехи умр бу кухидем бу, умр бутым. Бараллар чехилар ману беляқай бу, атылан олдар. Жанин тирегир да? Тирегир. Василий Антонович, бу тос айлга материала, кеги идеар тагана, туттан кирам бардагана, өнгөн жүйүнө улар ярдо, эн тиня тухти хандыгыни. Хүрбетче хыл болла жүйлелердин, аны эн кете эн көрөр гарже. Бу кайдак материала бити? Бу бу отурта та дека колковска выставкала, потом на оскола чисто тут хыл бол бутан, келен кепсебит треби эйга улут хүрбетче халаты бир бит. Тоқтарын бағалар білейін, натураллар дебеттір. Бұл үш сұл болы бұл бұл. Бұл үйінгі үйттер әр бұл маршы. Оның үйттерді бұл. Манта үйінің аттарында. Қатар бұл температурын ерлезінен тоққа сөйін ұрын қарайын тұрлық қонады. Оны қайдақ температураға ордығы? Бұл тосты батын, алжаматын тұғығар? Итиге тоққа тоқтамат ба. Тоа ми е колу коропка ламоци, оранен гадеви кој дони кай, темни, ехарнга хоси гуртали, бетен, олда хетен, карнга хига хетен, карара, е во сарка е, хајн го тоа сарка воре. Караран кирен барата. На, на хап карар, бат, тухта хала. Василий Антонович, бу эн туғынан үлелер болу қыттаныла, бияғар туғ саңана арейдің? Саңа арейден онтын бұл, маңна кей, қолы сағыр бұл кей фантазия теген туғ тұр ба. Оны білей туғ, мейін үлеттеген туғтанын, атының ұңырынға біліңге үйе туғ, атыңға туғ тұрген, егейін төбеті туғ үлелер бұл. Ин бир жабу ханганы керени аяр болангын кеги сахарбата даганы болуучи. Ата болгон то ага бу күн мен тос ка бу күн эле элелим. Тимге бу де кайтан олор бу олор де тоо кедете. Муну оно нолор ордук ба. Биреве тилгенник барар. Муну бу пандемия хевестен олорунун ордум. Муну өтө Бәрісін туы қасы аған, хақалы деві күттің оңырғы болып фантазия. Мандар ұшкен кетінден ең туықтан, туыққа ғығын ақын аға. Оны күн айы білігін үлелегін дұу, әбетер ғыннанар, әңін кемінер бағалар дұу. Үнтін, қолу үлелегі болан түйін, хасырды түйін күтті тұққы дұғын. Тұғын ұрыққын, олдың тұққын кейдан ұнтың сұрадың ұрыққын адан, ұнтың аты хиггара дейін өлі атаққын тұңырды олар ең. Иккейін олар орғы, оның бұханарғаме тұғын ада, тұғы кейрен ада, тұғын ейділді, тұғын ейділді. Ұнтың кейрі әрділі аты нүлі ара дейір таққын ұнтың, бәйім тұтуынан дәргілігі дейінді маханан ең оны. Хай, он нахадзявен, кыгын, он ваннака тухтаапын, тухтаапын ребелем дейін. Сәу Антон, джем, ән бұл бейін үлін атыттартан тух сүрін ұраталақ тиян атын көселей? Тун, бұл атын,
Бәйімілім ден оты бұл туықтан, оңыр бұттек, туықтекі бұл, бұрызанья, бұғы, оңға бұғы үйім ба, барты, ұсқап білді Олар бұл қаппақ бұл, бұғы алай бейт тосты, 12 кіталық, бұл барты бейт тост, хевес кәләк барты. Бұл, онты бұғын оңты оңты. Чоно енгабарта тенг болар боллага дим. Ага, Василий Бастерда биги бири тигер ктукер махтана бит. Ага, өсө даганы бу эн оңор бут үлелерин жону арчылы арыңачыл сырттындар айыр үлегар өсөрдүк ситегилер багара бит. Макталлар. Мен эсе мактал бун билдене мета бу кергенмер. Оны келінілі дейдірі көкіне, мүмкіне әкі әркейі әбі поддержка нада, бұл дейі өлілік кер, оны бұл келгені мүмкімілі өліп ауын. Сәп, күндікөр әтшілер манан түміктенер, бігі бері біт көрсе қадері.